In questa discoteca piace muovere il braccio e muovi il braccio qua e muovi il braccio là e muovi il braccio qua e là e qua e là e poro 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 pero pero u oh yeah e poro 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 pero pero u oh yeah In questa discoteca piace muovere il ginocchio e muovi il ginocchio qua e muovi il ginocchio là e muovi il ginocchio qua e là e qua e là e poro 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 pero pero u oh yeah E buono buono, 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 bu E blablabla con pera pera Oh yeah!